sidin uja kesah dibanggil tu bila ada anguhan kah menyalawi kah 40 kah sidin datang sungsung membaca doa gin pulang sidin cepat. Kamu kita sabalik jadi ulama, lamun kada diambili kada mau datang. Lamun nang mau undang ni pindah susah, kepada masuk angin sidin. Nah, jangan kayak itu. Lihat hal-halnya ulama dahulu. Sungsung datang sidin berdoa cepat. A'udzu billahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil ghaffar alladhi jama'ana fi hadzal majlisil mubarak sabilil anwar litadhkiri yaumi miladi majlisinal mahbubi sabilil anwar وذكر الحول العارف بالله الشيخ محمد شرواني عبد بنيل البنجاري من ولي الكبار. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. Amma ba'd. Yang mulia ayahanda guru kubah, yang mulia para alim ulama, para asatid yang berhadir pada kesempatan acara hari ini, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin sekalian yang ulun muliakan, dan mudah-mudahan kita semua selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur alhamdulillah dengan izin Allah hari ini kita bisa bermuwajahah, bertatap muka, berkumpul di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan mengharap syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta mengharap keberkahan dari wali Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan hari ini, acara yang kita selenggarakan pada hari ini yang pertama yaitu kami memperingati milad Majelis Sabilul Anwar yang tahun kemarin itu ditulis tanggalnya sebujurnya tanggal 20 Muharram 1441 Hijriah. Akan tetapi karena ada kendala sedikit masalah utuh kupit, ini nama aur nih, jadi lalu acara kita tunda ke bulan Safar, sekaligus hari ini kita memperingati haul al-arif billah guru kita tercinta Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil Al-Banjari. Dan kami bersyukur alhamdulillah setelah ayahanda meresmikan majelis ini tahun yang lalu di tempatnya dulu di Kelua, dan alhamdulillah inilah keadaannya. Dulu rumah ini sempit, kemudian diperluas, dan alhamdulillah sampai 1 tahun ini kelihatan perkembangannya. Alhamdulillah barakat pian ya, ya alhamdulillah kelihatan perkembangannya. Dan doakan mudah-mudahan majelis ini selalu makmur dan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Rasulullah selalu memberikan nadrahnya kepada kita berataan. Majelis ini diselenggarakan setiap malam Kamis ba'da Isya, yang amaliyahnya kadang-kadang kami menuruti pian ya membaca manaqib Siti Khadijah, juga kadang-kadang kami membaca Maulid Habsyi. Jadi dalam 1 bulan kami bagi amaliyahnya. Dan di mulai awal pengajian itu ulun membuka kitab terjemah Aqidatul Awam, yang sekiranya orang-orang awam mengetahui bujur-bujur masalah tauhid, dan itu belum tamat lagi ya. Nggih, sedikit lagi tamat. Insyaallah malam Kamis ini masuk bait khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala kulli mukallafin min wajibi. Itu insyaallah pembahasan malam Kamis ini. Dan kemudian alhamdulillah majelis ini pun memiliki cabang-cabang.
ada membuka cabang di tempat-tempat yang lain, dan alhamdulillah hari ini tak kumpulan. Jadi ada yang di Murung Pudak, ada yang dari Tanjung, ada yang dari Purai Benua Lawas, ada dari Kelua, dari Binturu, semuanya kumpul jadi satu pada hari ini. Nah, mudah-mudahan perkumpulan kita ini membawa barokah dunia sampai akhirat. Kemudian yang kedua, sekaligus kita memperingati haul Guru Bangil yang ke-32 tahun. Seorang ulama yang dulu di tanah Mekah diberi gelar oleh guru-guru beliau bersama dengan almarhum Al-Arif Billah Haji Anang Sya'rani Arif Al-Banjari, diberikan gelar 2 mutiara dari tanah Banjar. Masya Allah, syukur kita ada orang Banjar dakwahnya di Pulau Jawa dan bisa beliau mendapatkan tempat yang sangat tinggi di Pulau Jawa. Masya Allah, kada gagampangan lo ke Pulau Jawa pian. Kalaunya orang Martapura hijrah ke Kalua jadi tuan guru wajar. Kenapa? Di Kalua tuan guru langka. Ada tapi ada tuan guru. Jadi menurut Martapura hijrah ke Kalua jadi tuan guru wajar-wajar aja. Karena di sini langka tuan gurunya. Tapi orang Martapura hijrah ke Pulau Jawa, Masya Allah, gudangnya ulama, gudangnya habaib yang alim-alim. Akan tetapi beliau mendapatkan tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita hari ini memperingati haul beliau. Semoga Allah berikan keberkahan beliau kepada kita berataan. Amin Allahumma amin. Dan ulun terima kasih kepada ayahanda beserta rombongan yang telah sudi berhadir di tempat ulun. Di tempat kami ini, inilah keadaan seadanya. Masih banyak pohon para di higa-higa. Waktu ada hana mahalwat, ada ladang di belakang tuh. Pohon para aja di belakang situ. Ada di rumah orang lagi, ini rumah Pak Ampihan sini. Di belakang situ sungai, ke sana hutan. Jadi di muka bener timbukkan. Jadi masih ya keadaannya nang kayak inilah, harap dimaklumi. Jadi minta maaf di binian kalau ada terduduki akar pohon para itu, minta maaf ya, karena lapiknya seadanya juga. Minta ridho, minta halal. Terima kasih kehadiran pian berataan, dan inilah kemampuan yang kami sediakan untuk melayani pian yang berhadir pada kesempatan hari ini. Semoga Allah membalas kebaikan pian sabarataan. Selanjutnya kita dengarkan dulu lantunan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh Kanda Ustadz Abdurrahman, qari terbaik 1 Musabaqah Tilawatil Quran tingkat Kabupaten Tabalong. Dipersilahkan. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين لهم البشرى
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selanjutnya marilah kita dengarkan nasihat-nasihat yang akan disampaikan oleh ayahanda. Mungkin sekaligus beliau akan menyampaikan riwayat hidup Syekh Al-Arif Billah Al-Hajj Muhammad Syarwani Abdan Bangil Al-Banjari. Pada ayahanda kami persilahkan dengan segala hormat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil rusul wal anbiya sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa nujumil ihtida wa man salaka tariqatahum ila yaumil jaza. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma wasi' mashhadana fil yaqin waktubna min hizbikal muflihin wa min ibadikas salihin ya qawiyyu ya matin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus anaknya al-ustaz Yai Muhammad Yanur, pengasuh ini majlis. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan Allah umur, mudah-mudahan ditambah Allah keberkahannya. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah,
Alhamdulillah dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada ini hari kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa ta'ala di majlis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, yang mana pada ini majlis kita baca beberapa ibadah, beberapa amalan adalah membaca Maulid Rasul dan qasidah-qasidah puji-pujian kepada Rasulullah, puji-pujian kepada awliya wassalihin. Dalam rangka adalah memperingati milad majlis ini yang disebut Majlis Sabilul Anwar, yang mana diambil majlis ini daripada kalimat Sabilal Muhtadin, diambil daripada nama kitab Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan berkah Datuk Kalampayan selalu melimpah pada ini majlis. Adapun kalimat Al-Anwar diambil daripada nama Datuk Ulun, Datuk Muhammad Kasful Anwar. Mudah-mudahan keberkahan Datuk Kasful selalu melimpah kepada ini majlis. Sekaligus kita adalah mengadakan haul seorang ulama yang salih, al-alimul allamah, al-arif billah, Syekh Muhammad Syahwani Abdan Bangil. Mudah-mudahan keberkahan beliau selalu dilimpahkan kepada kita semua. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi pentinglah kita tu datang ke majlis ilmu. Sebab majlis ilmu hakikatnya adalah majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang ke majlis ilmu ini sebuah amalan yang menyenangkan hati Rasulullah, menyenangkan Rasulullah. Salah satu menyenangkan hati Rasulullah selalu kita datang ke majlis. Mudahan kita selalu sekali datang ke majlis dengan niat yang ikhlas, dengan istiqamah. Salah satu niat kita ke majlis adalah mencari ilmu yang manfaat, mengambil warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai niat kita ke majlis hanya menampakkan ginju saja. Kalau berbinian ke majlis hanya menampakkan ginju, menampakkan galang. Kadang-kadang kita bersingsing pagalangan. Nah, sebelah tanganku ni sekilo ya Mas. Sebelahnya sekilo, kakalong sekilo, tebakan bonel sekilo, rabit. Nah, itu salah niatnya. Apabila datang ke majlis salah niatnya, kita kadang mendapat apa-apa, malah kita adalah rugi. Sehingga kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, utamakanlah kita pasang niat yang baik, niat yang ikhlas. Salah satu niatnya kita untuk mengamalkan ilmu. Sebulan kita datang ke majlis, pasti ada perubahan. Yang mana lakinya dulu ke majlis, sebelum ke majlis gawiannya maksiat, sehingga inya berubah menjadi baik. Suka ibadah, mau sembahyang, mau mendidik lawan anaknya, mau mendidik lawan bininya. Ini berkat majlis ilmu, berkat niat yang baik, berubah kita menjadi baik. Begitu juga bebinian apabila datang ke majlis dengan niat yang baik, pasti halnya gawiannya pasti dirubah Allah Ta'ala menjadi baik. Tetapi dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang mau ke majlis sekalipun belum baik niatnya, dikatakan Nabi humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Semua yang ada di majlis semuanya, kata Nabi, beruntung. Sebab kita ni berkumpul lawan yang baik,
insyaallah akan menjadi baik. Sama kita berkumpul lawan orang yang mempunyai minyak wangi, tak palit-palit juga kita haram. Tapi lamun kita terkumpul lawan yang membanam acan, padahal kita ada membanam coba juga bau bangsat, bau hapak ya kan? Sehingga dikatakan oleh ulama jalan yang paling mudah untuk keselamatan jalan mahabbah. Di majlis ini dibaca ilmu, dibaca lagi amalan. Apa amalannya? Membaca salawat, membaca puji-pujian kepada Nabi, membaca maulid. Maulid yang disusun oleh Al-Habib Umar, maulid yang disusun oleh Al-Habib Ali. Ini semuanya penyusunnya makomnya mahbub, orang yang sangat dicintai Allah Subhanahu wa taala, orang yang sangat dicintai Rasulullah. Beliau yang menyusun ini maulid semuanya hanya dinazirah Nabi. Kita membaca amalannya pasti kita terumpat dipandang Rasulullah. Apabila dipandang Rasulullah, kita akan mendapat saadah, mendapat keuntungan, mendapat keberkahan. Nah, ini sebuah nikmat yang patut kita syukur. Tapi jaga apabila sudah beramal baik, niat-niat yang baik, jangan sampai rusak amal kita. Dengan apa amal kita rusak? Dengan ucapan-ucapan kita. Sehingga kata Imam Ghazali, kita tugas beribadah harus kita kaji supaya ibadah kita selamat, supaya ibadah kita baik, supaya ibadah kita kada hilang pahalanya. Jangan sampai kita beramal beribadat kada ada ilmunya. Yang mana untuk memperbaiki ibadah, yang mana merusak ibadah, harus kita kaji ilmunya. Alhamdulillah ini majlis amalannya dibaca, ilmunya dibaca, insyaallah akan selamat. Jangan sampai hanya amalannya dibaca, ilmu kada dibaca. Nah, ini kada munasabah. Jadi jauh ulama di akhir zaman itu harus dua kita baca. Amalan dibaca, ilmu dibaca. Apalagi dibaca di kitab Aqidatul Awam. Ini kitab tauhid. Salah satu ucapan Imam Ghazali dalam kitab Al-Mursidul Amin, jalan kita untuk mencapai ridhonya Allah, menjadi dekat dengan Allah, harus kita memperbaiki akidah. Jangan sampai kita bertuhan lawan yang lain, hati mengharap kepada yang lain. Jangan sampai kita beramal tujuan lain pada karena Allah. Sehingga Nabi Allah Ya'qub mengatakan kepada anak cucunya, lima ja ta'budu min ba'di. Hai anak cucuku, apakah Tuhan yang engkau sembah sesudah aku kada ada lagi? Ini pesan Nabi Allah Ya'qub kepada anaknya, kepada cucunya, jagalah akidah. Sebelum di akhir zaman ini akidah banyak rusak. Kada lagi akidahnya ahlu sunnah. Kadang-kadang akidahnya di luar ahlu sunnah wal jamaah. Mujassimah, Mu'tazilah, bisa adalah menjadi akidah Jabariyah. Sehingga kata anak Nabi Allah Ya'qub dan cucunya, na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Kami tetap menjalankan akidah sebagaimana akidah yang pian diikutkan di dalam hati. Nah, jadi tauhid penting kita perbaiki. Sifat-sifat 20 harus kita hafal, harus kita paham. Ini banyak wahili kakanakan ditakuni siapa Tuhanmu. Gong dia kah? Kalau menjawab, tapi mbah ditakuni masalah tikpi hafal. Ala piyu popuyu macam-macam hafal.
Tapi masalah Tuhan kada tahu kada kena. Inilah keadaan zaman kita ya. Sehingga kata Habib Usman Batawi, kalau kita punya anak kita dalam keadaan sudah bisa berpendek ya, kita latih anak kita, cucu kita menyebut nama Allah, Allah, Nabi Muhammad. Ini kada kita kebanyakannya melatih anak oko. Kita baca uki iya kan. Nah ini salah mendidik anak dengan menyebut nama-nama yang lain. Padahal bagusnya kita sambat kalimat Allah, Allah atau Nabi Muhammad. Kata Habib Ali Sohibil Maulid, ulama-ulama Yaman mendidik anaknya apabila sudah anaknya ini sudah bisa, sudah paham nindak wadai ini ulahan Allah Ta'ala. Ini rumah sin bagusan ini bikinan Allah Ta'ala. Sekalipun bina ulahan abahnya, ulahan mamanya, ini laki hakikatnya ulahan Tuhan. Sebagaimana almarhum Guru Sokumpul dididik oleh nini beliau mengingat Tuhan, mengenal Tuhan. Itulah hal-halnya ulama-ulama dahulu sebelum balik sudah dilatih mengenal Allah, mengenal Nabi. Sehingga sesuai lawan hadis Nabi, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama yang penting adalah mengenal Tuhan. Sebelum mengenal yang lain, yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anak cucu kita, mudah-mudahan kuat ibadahnya, kuat keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekh Samman Al-Madani sebelum balik dibawa jarah ke makam Nabi. Sidin waktu dibawa abah Sidin, mama Sidin jarah ke makam Nabi, kada hendak bulik. Padahal ini masih usia 3 tahun, 4 tahun. Beda pada kanak-kanak kita wahini ya. Apabila dibawa jarang ke makam wali, nangis hendak bulik. Pentol mak ya. Kada kenal, kada pinandu. Syekh Samman muwajahah dengan makam Nabi, asik beliau. Nah, ini hebatnya didikannya ya. Sehingga kata Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi wa yumajjisanihi wa yunassiranihi. Semua anak-anak yang dilahirkan semua dalam keadaan suci, dalam keadaan baik, dalam keadaan bagus, sehingga abah mamanya mendidik anaknya sehingga anaknya menjadi Yahudi, anaknya menjadi Nasrani akibat didikan abah mamanya, sehingga anaknya menjadi agama Majusi. Wah, ini banyak tayangan-tayangan di TV nang maulah lupa lawan Allah. Apalagi kehanakan wah ini lawan HP itu paham mana ya kah? Allah nang bubuhan kain itu. Nah, dilihat napa gawin anak kita ni mau dak napa nang dilihatnya. Sebab lihatan mata ini ada hubungannya ke hati. Tapi lamun nang melihat ni sudah ada makrifat, ada keyakinan lawan Tuhan, melihat sesuatu ingat lawan Tuhan. Melihat gunung sing gonolon sing bagusan, nah ini nampak tanda kekayaannya Allah, tanda kebesarannya Allah, tanda kekuasaan Tuhan. Tapi lamun nang memandang ni orang nang belum makrifat bah gunung ni sekian hasilnya 2M 3M. Ya meiji ada batu barangnya, ada amasnya. Lain pandangan orang nang berilmu lawan nang jahil. Biasanya mata kita ni apabila melihat pasti hendak. Pian melihat kawal kawin hendak kawin lagi. Habis saya.
Melihat kawal maulah rumah, hendak lagi maulah rumah, duitnya kadada wani berutang. Makanya berutangnya nang bertambah. Ikan berapa hendak berutang, aku siap mau utangi, tapi situ je paham je lah. Apabila berutang 10, bayarnya 10,5. Kalau bisa jadi dikaluani nang mau utangi 1 juta, cuma bayarnya 500. Nah itu hebat. Adalah nang sugih kayak itu ini bah ada yang adanya nang sugih itu sayang menolongi lawan nang susah ni mahinjak lawan nang susah. Banyak kita kan lawan susah akibat banyak manusia ni melakukan kezaliman menyakiti makhluknya Allah Ta'ala, lalu turunlah wabah acil corona ya macam-macam. Ini akibat dosa, akibat kesalahan kita lawan Tuhan. Yang penting mudahan kita bisa sadar kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi pentinglah ilmu napa nang penting ilmu permu'ain, tauhid, fikih, tasawuf. Kita kajilah lawan ulama yang betul, ulama yang ahlus sunnah wal jamaah. Sekalipun sudah zaman ini sudah rusak macam-macam paham-paham yang sesat, pasti ada yang baik. Waja'al barhum sukumpul wa likulli qaumin hadin. Tiap-tiap satu kelompok apapun pasti ada ulama yang dapat hidayah, dapat ulama yang betul. Di antara akhlaknya Guru Bangil yang kita hauli, beliau adalah ulama yang amilin, yang mengamalkan dengan ilmunya, yang betul-betul adabnya luar biasa kepada gurunya. Datuk Kasful Anwar selalu sangat cinta lawan Guru Bangil. Beliau mendidik sampai beliau menjadi ulama. Dan beliau termasuk kesayangan Sayyid Amin Al-Qutbi. Setiap orang yang mengaji lawan Guru Bangil, pada Bangil itu membaca kitab sidin kada tapi banyak penjelasan, tapi ikhlasnya itu luar biasa. Tawakalnya kepada Allah luar biasa, sehingga dirasakan oleh murid-muridnya. Ilmu yang awal timbul di hatinya adalah keberkahan daripada beliau, karena beliau itu keikhlasannya luar biasa, batinnya luar biasa. Salah satu nasihat Guru Bangil, kata beliau, di akhir zaman ini banyak kakanakan nang wani lawan kuitan ya. Banyak anak-anak ni nang menyakitkan hati abah mamanya. Istilah dalam kitab itu banyak nang uququl walidain, adalah durhaka lawan umma bapak. Ini sesuai lawan janji Nabi, tanda-tanda dekatnya kiamat. Banyak anak nang durhaka lawan umma bapak, menyakitkan hati kuitannya. Kenapa anak ini banyak durhaka, banyak menyakitkan hati umma bapaknya? Akibat anaknya ini bungul, kadada didikan anak ini kita didik dengan didikan agama, insya Allah akhlaknya, kelakuannya menyenangkan umma bapaknya. Kenapa anak ini jadi kada terdidik sehingga nakal, sehingga wani lawan kuitan? Sabab abah mamanya ini sibuk, beluman bersubuh sudah berusaha. Iya, bahasa kampung tu namanya turun bang naik bang. Takkan kawal bang nang menghitung duit, sekalinya bang hayya ala sholah hayya ala falah. Azan subuh sudah berangkat. Mendung hingga tahkah napakah? Nah, datang pulang sanja, itu menyasah dunia, turun bang naik bang, sehingga kada pinandu lagi lawan anak, kebanyakan bisi anak. Bawa kumpul bakami gawian ya kan.
Mendidik kada bisa maulah aja. Lalu anak ni salah, anak ni kada beadab akibat kada dididik. Nah, jadi anak ni Imam Ghazali amanah. Titipan Allah Subhanahu wa taala. Harus kita didik. Kalau kita bisa mendidik, kalau kita kada bisa mendidik, nah kita upahkan, kita sekolahkan. Kita ongkosi dengan ongkos yang halal. Kita bagi makan yang halal, sehingga anak kita akan menjadi solih solihah. Termasuk kita selalu membaca doa, sehingga guru mempanggil itu menyusun doa. Ini doa spesial supaya bakti kita lawan kuitan. Ini doa untuk mendoakan anak supaya anak ini akan baik. Wajah Habib Abdullah Al-Haddad, andai kata kita dapat anak kita ini nakal jahat, doakan jadi sini. Insya Allah dengan doa-doa kita yang baik, Allah mampu merubahnya menjadi baik. Kita kebiasaan kalimpatan sangit lawan anak, kalimpatan kecewa anak, ikam ni nake kada anak abah lagi, anak hantu ikam ini. Mamanya kayak itu, bocapnya mamanya bungul tambuk ya kan? Ikam ni laki kada anak mama lagi, ikam ni anak hantu. Ya anak inggih, mae ulunnya anak hantu, pian mamanya hantu. Sautinya dijawabnya, bahai ulun ni anak hantu, pian abahnya hantu. Jangan kita jela, jangan kita caci. Aku ini akibat kesalahan aku juga kada tapi mendidik. Sebab kita ini kada mendidik kesibukan dengan gawian dunia, dengan gawian nang sia-sia. Andai kata pian ya sibuk beramal ke majelis, tapi anak buah kada dididik, kada bagus juga. Jadi aja ke masjid, ke majelis beramal, tapi anak sambil dilihat. Lamun pian beramal beribadat, andai kata pian masuk surga, anak kena mengadu lawan Tuhan. Jangan Tuhan masukkan ke surga abah ulun, inya ni kada mendidik ulun. Dituntutnya, diciwasnya ya kah? Diciwasnya. Nah, jalap anak ni tanggungan, bini adalah tanggungan. Kewajiban kita menasihati, kewajiban kita adalah mendoakan. Oja almarhum gurung sukumpul sidin berapa bulan berkumpulan gurung bangil. Tengah malam sembahyang bajamah lawan gurung bangil. Macam-macam amalan sidin sembahyang, berdah dibaca sidin, yasin dibaca sidin. Sambil sidin berdoa, mendoakan anak. Sampai sidin kebanyakan bisi anak, kada ingat lagi siapa-siapakah namanya. Nah, doa sidin Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nah, ini doa ini sangat baik. Kita mendoakan anak kita, bini kita menjadi orang ahli takwa. Uja almarhum gurung sukumpul, aku di sini menangis. Gurung sayang mendoakan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Apabila gurung mendoakan kita ni termasuk dzurriyyah sabab kita dapat ilmu lawan sidin, dapat ijazah ilmu lawan sidin, pasti kita didoakan sidin. Sehingga kita begini bisa, kayak ini keadaan kita ini semuanya berkat gurung kita ya kah. Jadi kayak apapun anak kita doakan ya. Lamun kada pian ahli bisa mendoa, kada ahli doa minta doakan lawan nang lain. Sehingga sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila punya anak, punya cucu dibawa ke rumah Nabi. Minta nama lawan Nabi, minta tahnik lawan Nabi, minta doakan lawan Nabi supaya anak ini menjadi solih solihah. Insya Allah dengan doa-doa kita yang baik, anak tu akan jadi baik.
Ujar Habib Abdullah Haddad, jaga muntung, jangan menyumpahi anak. Apabila kita menyumpahi anak, waktu kita ini sangit, lalu menyumpah pisuh lawan anak, malaikat ini ada spesial amin ya malaikat. Biar mendoakan anak ini macam-macam gawiannya, maulah kita jengkel, mudah ikam minake bungul, amin ya malaikat. Pas bungul juga ya kan. Jadi doakan bagus ya. Nah, doakan wali, mudah ikam nak jadi wali, mudah ikam ni berkah, doa yang baik. Ada lo Imam Masjidil Haram Abdurrahman Sudais nang jadi Imam Masjidil Haram Masjid Nabawi, sidin jadi imam. Apabila jadi imam itu bagus mana bacaan sidin, sampai jamaah ni menangis. Bacaan sidin itu menyentuh di hati karena keikhlasannya. Itu asal usulnya sidin ini nakal, bungul, selalu mengecewakan lawan kuitan, tapi kuitan mendoakan mudahan ikam nake jadi imam Masjidil Mekah. Kabul doanya. Ya. Jadi mudahan kita sadar sangit-sangitnya tapi sangat nang baik. Doa nang baik. Insya Allah anak kita akan jadi baik. Salah satu dalam kitab untuk menghasilkan anak-anak yang baik harus namanya nama yang baik. Nama nabi-nabi kah kita ambil, nama-nama malaikat kah boleh ya. Andai kata pian bulan bisa cucu namanya Ajrail boleh ya. Nama malaikat sekampang ini mencabut orang gawian ya. Nah tapi maknanya itu Abdullah, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nama wali, nama orang solih Tapaul namanya ya. Dan ini termasuk untuk mendapat anak yang solih. Bagus kita azankan di telinga kanannya, dikomatkan di telinga kirinya, supaya awal yang masuk ke dalam hatinya itu zikrullah, zikrul Nabi. Ini sunnah ya kah? Dibacakan inna anzalna 7 kali, alam nasrah dibaca 7 kali, tiupakan ke awaknya. Khasiat membaca alam nasrah insyaallah akalnya cerdas, mudah memahami ilmu-ilmu agama. Inna anzalna kita bacakan lawan anak, insyaallah kada tapi maksiat. Bagus lagi anak tu kada digundul sampai 40 hari akba. Boleh jaga aja anak babinian gundul kan apa-apa. Nya lagi halus juga. Ilmu Tuhan ini supan begundul ya kan. Ada apa-apa sampai 40. Itu ya ulama insyallahnya kena alim. Insyallahnya alimah, alim yang sangat alim. Kasih makanan-makanan yang halal, minuman-minuman yang halal. Insyaallah kena anak ni baik. Apabila makannya halal, minumannya halal, pasti gawiannya baik. Apabila makanannya subhat, makanannya kada halal, ini maulah maksiat kena ini. Sambil adalah didoakan. Nah, penting kita mendidik anak, mendoakan anak dengan doa-doa yang baik. Di antara amalan yang biasa diijazahkan almarhum Guru Bangil ya. Guru Bangil itu suka menerima tamu. Apabila aja tamu beelang, sidin siap. Apabila orang mau undang, siang siap datang sidin. Uja kisah di Bangil itu apabila ada aruhan kah, menyalawi kah, 40 kah, sidin datang sungsung. Membaca doa gin pulang sini cepat. Kamu kita sebalik jadi ulama, lamun kada diambili kada mau datang. Lamun nang mau undang ni pindah susah, kepada masuk angin sidin. Nah, jangan kayak itu. Lihat hal-halnya ulama dulu. Sungsung datang sini berdoa cepat. Berdeman bebuhannya mangkat tangan walhamdulillah di sini. Jadi kita baca doa kadang-kadang simpan jangan, nah lihat doaku hebat pada orang lain. Nah bisa ya kan.
Jadi hal-hal ulama itu macam-macam halnya. Selalu sini menjaga umat, menyenangkan umat. Berdoa cepat sini ya kah? Sikap datang, menghormati tetangga ya kah? Menghormati kampung. Dan apabila ada tamu belang minta amalan, sini bagi amalan. Ada nang berpangkat ingin pangkatnya tambah naik. Apa amalannya bacaannya nang ulun amalkan jisin baca ikam hasbunallah wa ni'mal wakil. Berapa kali dibaca? 450 kali. Insyaallah apapun nang ikam niatkan Allah hasilkan. Sabana hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah menjadi wakil kita. Karena Allah ini nang ahli segala-galanya. Kada datang Tuhan tu menjulung nang kada bagus. Pasti Tuhan menjulung lawan nang bagus. Sama pian bisi radio. Bisi radio tapi kada bisa membaiki. Kocek. Karena mau baik. Abang bat yang lainnya habis lalu kita ganti. Tapi menggantinya tak paling. Nang mestinya di muka tak ke belakang. Nang di belakang tak ke muka. Kicok kalisin bunyian. Lah kita julung lawan nang bengkelnya. Jadi nang bengkel tinggal aja. Tahu nih selahnya di paling berbunyi ya. Nah. Jadi penting gitu tuh ada ilmunya. Bisa apa harus tahu bisa ya. Sama pian bisa diit menukar kendaraan, bisa menghidupi dia, mematikan dia bisa. Ya nang keliling kampung ya menghabiskan minyak. Sampai mogok, muliknya baru bertunda ya. Nah, kada mapan ilmunya. Harus kita mapan ilmunya bisa ya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kita ini menyerahkan semua urusan Tuhan. Yang ma'adur Tuhan, yang ma'adakan Tuhan, yang menjamin Tuhan. Serahkan lawan Tuhan. Insyaallah hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Dengan jalan mengamalkan hasbunallah wa ni'mal wakil, kita akan sukses. Di zaman Nabi dan sahabat waktu berjuang menang membaca kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada lawas, ada sampai sejam. Tapi kita ini amalan banyak. Tapi kebanyakannya ini kol yang nyala. Kenapa kita ni kol yang kada semangat akibat lemah iman, akibat makanan kita subhat, akibat makanan kita banyak nang kana halal, maulah kada cangkal sekali dua kali mengetik tasbih lapas tasbihnya mengantuk. Tapi mbah kisah nang kada ada manfaat cagat. Apalagi kita lelakian ini berkisah-kisah babinian atas bawah cagat. Nah, sab lawan orang san dunia ni yakin benar ya kah? Lawan orang san Tuhan ni kada tapi yakin. Nah, padahal janji Tuhan ni pasti, janji manusia palsu. Nah, calon bupati berjanji apabila aku menang kena aspal dia. Bah menang kada ingat lagi sih dia. Ini namanya pilkada. Amun pilkabi kada ingat jadi gombong ya. Nah. Jadi janji manusia jangan tapi diasi. Kisah manusia banyak lebihan. Dia membuka hati kisah anu-anu bah jangan tapi diasi. Baik kita membaca Quran itu janji Tuhan pasti. Ada lagi nang badagang pina sulit dagangannya minta amalan lawan sinin baca jisin hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah, jadi pada ini hari ulun mengijazahkan sebuah manakib burung bangil. Di situ ada amalan-amalan sidin ke-7 bertawassul. Di situ ada tawassul nang dibaca sidin. Nah, bertawassul lawan asma-asmanya Allah, bertawassul lawan nabi-nabi, bertawassul lawan wali-wali. Tawassul itu susunan oleh Syekh Muhammad Al-Azab yang penyusun kitab Maulid Al-Azab. Sidin menyusun tawassul kepada
nama-nama Tuhan, tawasul kepada Nabi, termasuk di situ tawasul kepada wali-wali, termasuk sesemban di situ ada disebut sidin tawasulnya. Itu diamalkan oleh Guru Bangil, termasuk amalan yang dianjurkan beliau. Termasuk Guru Bangil ini menyusun beberapa kitab. Di antara kitab yang disusun beliau, sidin menjelaskan ba'akwah, bahaul, itu ada hadisnya di sidin. Nang malam pertama kita ba'akwah, malam kedua, ketiga ba'akwah, malam ketujuh ba'akwah, malam menyalawi ba'akwah, itu ada dalilnya diulahkan sidin. Supaya kita jangan ragu bahwa itu gawian-gawian ulama-ulama dahulu. Lengkap dalil-dalilnya sidin. Ya, malah itu sebuah ibadah yang mana ulama-ulama dahulu melaksanakan semacam itu. Nah, jadi kita kada lagi ragu ya kah? Nah, tapi apabila kita ni ba'akwah, jangan melihat kebiasaan orang yang mampu. Kebiasaan di kampung ni apabila ba'akwah nyumbali sapi nya sugih. Mungkin jangan ada sugih kalau sapi sapat aja. Yang penting kita jangan berutang, jangan menyisahkan lawan yang lain, seadanya aja. Jangan dari orang yang berduit, kita ada berduit, seadanya aja. Ya al-bakmung sekumpul, yang penting kita ini sederhana. Pian palah bisi bini nang sederhana aja bungasnya. Kamu terlalu bungas, pian kalau kamu meninggalkan, kamu ditinggalkan bosnya diambil pemulung. Kada bungas pulang bini, kada nafsu, lambat bangun, 2 jam mah hidup aja. Nah, jadi penting sedar. Khairul umur au satuha. Nang bagus itu adalah sedang. Ulun belang kang bagus kumpul ya kah anak kepada bahaul. Ya sidin bahaul sedang-sedang ya. Jangan sampai bautang ke sini, bautang ke sini, sedang-sedang ya. Ini amal kada wajib juga ya kah? Asal ada aja. Sidin mau umpatakan, nah aku mau umpatakan gasan bahaul datu ikam. Kamu gijalah ada bahaul asik ya, esok aku mau bawa nasi bungkus kena mau ambil nasi bungkus 10 bungkus. Pasien panitia kada cukup. Nah, mangkut nasi. Nah, adanya kita bahaul tuh mau umpatakan. Ada majelis harus kita paham. Nang sugih-sugih ni paham. Ni kada ada asin nah asinnya. Nah. Itu mestinya nang sugih itu duitnya itu di zaman Nabi kayak itu ya kah? Melihat apa nang kekurangannya tanahnya kah? Kayak itu ya kah? Supaya agama ini maju. Agama ini maju dengan ada yang alim ini menyampaikan ilmu. Adapun nang sugih ini duitnya. Nah, mudahan kita ini paham. Ya ada yang kisah-kisah paham, ngojo ya kan. Harus agama ini dibantu. Ya dalam agama itu ada masalah zakat. Nah, lamun umat Islam ini melaksanakan hukum Tuhan bazakat, kada sampai lagi nang bebintaan di jalan. Bali cimbai sakni Allahumma sholli ala Muhammad ya. Mudahan pian naik haji 10 kali ya. Padahal di duitnya nang dijilongnya. Nah, jadi umat Islam ini disuruh Tuhan saling tolong, bertolong. Kita bolehnya berdoa sugih, tapi sugih nang sosial. Jangan sugih keropok jago kumpul. Pian makan keropok salam bagian kada kanyang juga. Bunyi rakup ya kan. Nah, itu namanya sugih keropok ya lah. Harus sugih nang kasin bunyian nah, tapi duitnya lah. Nang hebat. Dan ini termasuk amalan di sini membaca manaqib Sayyidah Khadijah. Orang nang bujur mengamalkan manaqib Sayyidah Khadijah, insyaallah diberi Tuhan kekayaan. Dicukupkan Allah Subhanahu wa taala. Ulun dah membuktikan, ulun mengamalkan manaqib Sayyidah Khadijah ini sebelum tahun 2000. Sudah mengamalkan sampai wah ini. Alhamdulillah ulun kada bisa kesulitan duit.
paling kesulitan makan ayam, makan anu, napa nang dikehendaki ulun dimudahkan Tuhan. Ulun maulah rumah berangkap untung, ulin sebukuan. Nah, padahal kan ada tangannya, tapi kita niat maulah rumah ganal gasan jamaah. Alhamdulillah saban akbar itu di atas hibak, bawahnya hibak. Asal diniatakan gasan agama, jangan gasan pribadi. Nah, berniat kita berusaha gasan agama Allah, gasan ibadah, jangan gasan pribadi. Ulun ada jemaah ulah sarang burung ya kah? Nah, sudah ada sehalnya bemalam burungnya beintalu sudah mau niat kita untuk agama ya kah? Apabila niat agama, insya Allah rezeki itu datang. Ada di Jawa tuh Habib Zain Al-Jubri. Sidin itu setiap hari membaca kitab Ihya. Baca kitab Ihya itu bergantian. Ada dijelaskan tadarus kitab Ihya. Bermakanan, berjunjung baca kitab Ihya makanan. Ada nang makan roti, makan nasi. Ayam, kambing ya kah? Kamu kita kemana-mana undangan nak baca makanannya aja ya. Ayam kah, icik kah, kada sekalinya gabin cap alang. Tambah sidin, burung sidin itu bertambah. Itu hasilnya, duitnya datang di situ. Sebab sidin menjadi pelayan Allah Ta'ala. Apabila kita ini betul beribadah menjadi pelayan Allah Ta'ala, dunia menjadi pelayan kita. Ya sambatannya itu disasah dunia, bukan inya namanya sah dunia. Kamu inya sah dunia itu jongkok. Nah, jadi kita niatkan gasan agama, gasan kepentingan ibadah, insya Allah akan dikayakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga orang dulu mengamalkan malakib Khadijahnya mahaul sidinja, kada tahu juga tanggalnya. Alhamdulillah rezekinya dimurahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haul nang tambah inya madakan haul malakib Sayyidah Khadijah, makanannya hanya intalu. Tahun dudi karena lamun aku rezekinya banyak pada biasa, aku hendak menyembelih hayam. Alhamdulillah tahun dudi kaum mahol ayam makanannya. Berniat pulang tahun dudi karena lamun anu karena aku hendak menyembelih angsa. Awas sekali. Tahun dudi karena aku hendak menyembelih kambing, tambah lagi rezekinya. Tahun dudi karena aku hendak menyembelih sapi, ganal pada kambing ya kan? Hawa. Nah, kenapa jadi kawa? Akibat niatnya takzim kepada Allah. Nah, jadi penting kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila niat kita betul, pasti dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita ni kada ahli membuat niat, kita ya Allah bania semacam niat-niat orang soleh. Ya Allah ulun datang ke majelis, mengadakan majelis semacam niat-niat buruk. Semacam niat pakih muqaddam, semacam niat datuk kalampayan. Allah akan menghasilkan niat kita niat yang baik. Nah, inilah yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita sama-sama bisa istiqomah, bisa ikhlas dalam ibadah, dan mudah-mudahan nantinya kita semua mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.